Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honorable for Rabbi Benefida, Honorable for Masa Mikarani Jara, Honorable for all Israel Benefida, and what is thank for my mom because mama always support me if I have done any motivation. In this night, I want to listen to you about coke atau batu berdahak, bukan batu ho, batu kodok ya nih. Cogging is a defense mechanism of the body in the respiratory system. The occurrence of cogging is only a symptom of disease or the body reaction to disorders in the respiratory tract by various foreign objects that enter it. Cogging occurs due to certain stimuli. Cogging is an early symptom of influenza and asthma. In addition, cogging is the first way to spread tuberculosis. Cogging can be caused by allergies, and the stimuli that cause cogging are generally in the upper part of the respiratory tract. Cogging is divided into acute cough and chronic cough. Acute cough is cough that lasts no more than 3 weeks. Most cough will heal on their own. Subacute cough is cough that lasts no more than 3 weeks. Jadi batuk merupakan salah satu mekanisme pertahanan tubuh pada sistem pernapasan. Terjadinya batuk hanya merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap gangguan pada saluran pernapasan. Oleh berbagai kombinasi yang masuk ke dalamnya, batuk terjadi karena adanya rangsangan tertentu. Batuk merupakan TBC, batuk dapat disebabkan oleh alergi pada saluran pernapasan. Alergi ini dapat muncul karena adanya rangsangan dari makanan, debu, bulu hewan, atau serbuk pada sari bunga. Rangsangan yang menimbulkan batuk umumnya berada di bagian atas saluran pernapasan. Cogging is divided into acute cough and chronic cough. Acute cough is a cough that lasts no more than 3 weeks. Most acute cough will can last for 3 weeks. Batu sebel. Batu terbagi menjadi batu akut dan batu kronik. Batu akut merupakan batuk yang berlangsung tidak lebih dari 3 minggu. Sebagian besar batu akut akan sembuh dengan sendirinya. Batuk subakut merupakan batuk yang berlangsung selama 3-8 minggu, guys. Wow. Jadi ini bisa tuh dibagi oleh perokok ya, bro. Perokok orang-orang masyarakat. Perokok, TBC paru, penyakit pada komik dan lain-lainnya. Jadi kalian itu jangan sampai karena ini kisah. Sebagian besar akan pulih atau sebaiknya membaik secara signifikan dalam waktu 2 minggu. 2 minggu, bro. Kayaknya 2 minggu anjay. Jika benda Anda tidak kunjung baik, berarti Anda sudah siap disebut oleh malaikat Malik. Berikan diri ke dokter karena bisa jadi ini merupakan gejala dari masalah dan yang lebih serius. Jika timbul gejala tambahan, segera hubungi dokter. Dokter siapa? Dokter ini. Batung ke thank you for attention, don't forget to subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And don't forget to follow my Instagram Wildan Mukit. Aku ya dokter.